Oke guys, welcome to my YouTube channel. Jadi video kali ini aku bakal buat tutorial cara upload video di TikTok agar sound atau suara asli kita tidak terganggu. Langsung aja ke tutorialnya. Sebelum ke tutorialnya jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jadi kalian buka dulu aplikasi TikToknya. Terus kalian cari sound atau suara yang ingin kalian pakai. Terserah kalian mau yang mana. Karena aku udah punya video, jadi aku langsung aja aku upload. Terus kalian cek volume. Nah, di sini kalian tinggal atur mau suara asli kalian dihilangin atau suara penambahannya mau dihilangin, terserah kalian. Dan tinggal atur aja. Kalau udah kalian pencet tanda oke. Kalau kalian upload, kalian jangan lupa kasih hashtag biar supaya video kalian banyak direkomendasiin dengan TikTok. Udah deh, jadi walaupun suaranya tadi penambahan suaranya dihilangin, tetap pakai suara asli, tapi kita tetap memakai sound orang.